بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀай шайх, хоьттучо боху: оьзда йоцу ирчу видеошка хьоьжу со. Оьзда доцу боьха журналаш а доьшу ас. И Ӏаддита-м гӀерта со, суна хьехар дийр дацара ахь. И Ӏаддита цхьа а некъ буй те? АллахӀа диканца бекхам бойла хьуна, хӀай шайх. الله المستعان، لا حول ولا قوة إلا بالله. СубхьаналлахӀ, хӀара бӀаьрса адамо шен куц хӀоттийча, ша АллахӀана хьалха дӀахӀоьттина волуш санна, сийлахь везий вуй, ша гуча а ваьккхина цу къематдийнан майданахь, лекха волчу АллахӀа шега аьлча: хьуна эхь ца хийтира, хӀай сан лай? БӀаьрзе верг гуш ма вара хьуна, хӀумма а гуш воцуш волу. Хьуна ас бӀаьрса нуьре ма дира, цуьнца хьо хьарам хӀуманашка хьоьжуш вара. И цхьа къа адамна гуш долу, деккъа и цхьа къа, я деккъа цхьа дакъа оцу АллахӀ реза воцучу хӀумане кхойкхуш йолчу кинох. Цуьнах оьгӀазваха тарло АллахӀ, кхин цул тӀаьхьа хьуна кхин реза а хир воцуш. ТӀаккха хьан даг чуьра нур дӀа а дайна, тӀаккха хьан дог ботане а хуьлуш, АллахӀана дуьхьал кхетталц, сийлахь везий ву иза. Къинош кхераме ду шуна, вежарий. Оцу къиноша дегнаш долуьйту шуна, ийманан нур дӀадойу шуна цара дегнаш чуьра. ВаллахӀи, хьо кхана къематдийнахь хьавеача, сийлахь везий волу АллахӀана хьалха дӀахӀоьттича, хьо хьежна волу и хӀуманаш хьуна схьагайтича, церах цхьа а ца юьтуш, тӀаккха хӀара бӀаьрг хьан баьккхачу цӀера хьостамашца жоьжахатина хьуна кахлу хьаькхча, оцу шахӀватийн марзо карор ю цунна. Цул тӀаьхьа ша шега хоттур ду цо: хьайга-хьайга хатта ахь, хӀун хилла хьуна оцу хӀуманашка хьежча? ХӀун бу цуьнан стом? ХӀун бу цуьнан пайда? Дика ду, цхьауза ги хьуна, там хилла хьуна, амма тӀаьхьало муха ю? Хьан жайни чохь дӀаязди-кх, къематдийнан майдана хьо схьавеача, хьуна хьан жайна хьагайтича, оцу чохь хир ду-кх и хьажар, АллахӀ реза воцуш долу. Цхьана къонахчунах лаьцна дуьйцу, мутаӀелим вара иза. Цхьана Ӏелам стагца вара и. ТӀаккха цхьана дийнахь цхьа кӀант вара цигахь, керста эрмало вара и. Ша йоӀ санна хаза куц долуш вара иза. ТӀаккха оцу мутаӀелиман фитан хилира цунах, цуьнга хьаьжира иза. Иза цуьнга хьоьжуш Ӏаш волуш, шайх хьавеара, цо элира цуьнга: «ХӀунда хьоьжуш вара хьо цуьнга?» ТӀаккха тоийтира цо хьежа. ТӀаккха шайхо элира оцу мутаӀелиме: «ВаллахӀи, хӀокху къинан лар карор ма ю хьуна цхьа хан яьлча карийна а. АллахӀо бекхам бийр ма бу хьуна хьан дахаран чаккхенехь бина». Оцу мутаӀелимо боху: «И бекхам ларбеш Ӏийра со 20 шарахь». ХӀара дийцар хьахийна имам Ибнул Къаййимас, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Мадариджус-Саликин олу жайни чохь. 20 шо дӀадахара боху цо, иза бекхаме хьоьжуш Ӏаш волуш. ТӀаккха цхьана буьйсанна дӀавижира со, Къуръан дагахь хууш вара шуна иза, Ӏуьйренга ваьлча Къуръан дицделла ешина боху цо, АллахӀе лардар доьху вай. И къа кӀеззиг хӀума хета адамна, АллахӀан гергахь хӀетте а доккха ма ду иза. Цундела цхьаболу салафаша аьлла-кх: айхьа латийна долу къане ма хьежа, хӀетте хьо хьажа, хьо хьанна Ӏеса хуьлуш ву. Цхьауза бӀаьрг хьажбаро цхьана адамийн дерриг дахар дохо тарло, цхьауза хьарам хӀумане хьажаро. ВаллахӀи, АллахӀан къинхетамах хьоьга дог диллийта гӀерташ ма вац со. ХӀетте а массо а дика хӀуманна кхаъ хилийла хьуна. Хьан бӀаьргах хи дала лаьа суна, хьо хьежа волу кинош тӀехь хьо дохко а волуш, суна лаьа хьо цхьана дийнахь хьо а волуш, цхьана чохь охьа а хиъна, дагадаийтина, ахь ала: «إنا لله وإنا إليه راجعون». ХӀун декъазалла ю сан зийнарг! АллахӀа бӀаьрса делла суна, хӀара ниӀмат делла Цо суна, со а Цо ца магийна хӀуманашка хьоьжуш ву, мел видео хьаьжна со. Хьайн даг чуьра дуьйна дӀа хьо вага а вогуш, хьан бӀаьргара хи даллалц, оцу бӀаьрхиш хьо цӀанвийр вац те хьан къинойх аьлла. Хьан бӀаьргара хи дала лаьа суна, хьо хьой волчу хенахь, баккъалла вай пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, иштта бӀаьргара хи даьлла волу стаг АллахӀан ӀиндагӀ бен ӀиндагӀ доцучу дийнахь, цуьнан ӀиндагӀ кӀелахь хир ву ма аьлла. АллахӀан ӀиндагӀ бен ӀиндагӀ доцучу дийнахь, цуьнан ӀиндагӀ кӀелахь хир волу ворхӀаннах хьахийна цо и къонах, ша цхьаъ волуш, АллахӀ хьахавина, бӀаьргара хи даьлла волу. АллахӀах кхерар ду-кх иза, и бӀаьргара хи далийта хьайна. Сан ваша, хьоьга шолгӀа хӀуманца а весет до ас, и къинош бухадахар хьайгара, генавалар хьо царех, АллахӀо гӀо дийр ма ду хьуна. ВаллахӀи, хьайн даг чохь чӀагӀо йийр ма яц ахь цхьана а хӀуманна тоба дийр ду аьлла, АллахӀо хьуна гӀо деш бен. ШайтӀа догӀур ду хьуна хьоьга олуш: «ХӀан-хӀа, хьо дукха хӀуманашка хьежа, хӀан-хӀа, ахь тоба ма де». ВаллахӀи, цхьа адам къинош хьулдича, когаш тӀера коьрте кхаччалц, АллахӀца йолу ойла цуьнан дика хилахь, АллахӀо гӀо дийр ма ду цунна, цо аьтто бийр ма бу цунна. ХӀара ши хӀума ду-кх ас хьоьга кхойкхуш дерг. Къа Ӏаддитар а, хьайгара даьллачу хӀуманна дохковалар а, АллахӀех йолу ойла хьан дика хилар а, сийлахь волчу АллахӀе доьху ас хьан вонаш дикане хийцар, баккъалла а иза оцу тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх. قدمت لكم هذه المادة من فريق جوال الخير.